Marsipal dihilala akan nauto ala di dalam pangalasyon na sidey doho dibahen aka hajahaton na sida. Luhukdo si panganom di haginehon rohan na sida, jalanunga pola dolos na sida sahat tu aka harbangan ni hamatea. Ini jauh-jauh mana sida tu Jehovah ti hagugutan na sidey, jadi di paluaibana na sida sian aka hasosahan na sida. Itongos mahatai jala di pamalun na sida, jala di paluan na sida sian hamagoan na sida. Ikon pujian na sida ma Jehovah ala asin rohana dohot halongangan aka na binahenay ujol manisida. Jala di pelihon na sida ma aka pelian hamolateo, jalan pajotol aka papahinanay mardongan ulu-ulu. Ido yang bosan. Mga ginang nga masuk kita ke minggu panaonon ni Tuhan Yesus Kristus, jalanan naik odon monon ni pasyonon ima asa imot di rohata bohari itu pardalanan penudisyon ni Tuhan Yesus bisa luput hadusaon nang bisa luput alus ni Tuhani taringot tunya jauh-jauh kita tuliban. Lan ido upahena ikon lamaun ma apot siyaw tay. Molo di pudiana asing mulai siyan rabu-abu dinasida minna. Isima mulai panahon ng Jesusin. Anang magpuasa dalam kita. Kapak Februari. Puasa na dan apala sama isipangan. Dahil diyak ka laho, diyak ka kebiasaan na harus diubah. Lain mulu di HKBP dimulai may siang minggu reminisce. Laos terus manon satu minggu Jumat Agung. Jadi turku tape dinasadarion naing patongon tertugita tuhado tong pardalanan di haluawi saat kita. Lani adong tolu nama serikot si idot tama di tetubukon na parjolo tarimo dosa na paduahon tarimo tu ahado pakporpon na ini jojo kidebata jalan na pagpuji mantok mau dia. Jadi na tulong ma nanay gumuli dosa dok pakporpon na jojo kidebata ini mantok mau dia. Na parjolo tarimo dosa sudah dubita mamboto ahado dosa. Obar tubuh parmahanion pamisangon di HKBP manang RTP adong na dosa. Dosa na buni, dosa na patang. Idok disin molo dosa na buni, pola tebataro na buy mamisangi jala na gabe panguhong. Alay molo dosa na pata, ima mangonay tu akapatik ni mata, ima dosa na betul-betul uy di uhumi hudia mayang diisak. Dosa saya dong dibayar NPP. Alay ipe molo dong jol nomor dosa yang gabe panguhum na kejam kita. Obar tu todi ni NPP idok disi bahwa ikut di bagasan holong kita dinalahu pawahun dosa sasahan. Dan itu orang bui terhadap orang diboto gosip na pagdipipit yang bui gosip landasan alay ikon panak asyo. Kaya didok di RPPT tujuan ikon takas. Ima alani moldo manibani dosa doong manandang ya yala didok dangboy sa hali rapot ikon piga-piga hali rapot asa matang panibanyo taring dosa isan ini alay rongdom si dosa nan niya ipaadal ti para pasal menon
dan apala na bunyido na pataralay dosa na tinutun. Manang mulo di ba dosa yang disengaja. Ngay boto'y dosa alay diudaho. Jadi Oma tuay persoalan na diangkat perpasalmen 107. Sampai pola di do ibana marsipal di hidala akka naoto. Kuasa di do naoto ala saya mula-mula diudahon dosa ni. Walau taja di bibentay soon di kitab panguhum manang hakim-hakim. Walau tabering di si hingga lima disuruh demata akka hakim asa mula presida sian akka dosana bah pola 30 tahun bertahan manang 3 tahun lilingnya bunga buba musik memula ajaran kembali lagi ke dosa nanti dosa yang betul-betul disengaja bahkan dibodoh ibana doi salah alai gila alania do pakor honna di permuluan dia sapuluan terdialusi ma pakor honna na perjulo molonga berdosa jomai dan dibagasa setahun na duduk maiban Muhammad pakidalaan na di sidang lakuman. So kung namasahid di arang lakuman. Sa laku-laku ni si panganukyan di mana nakusukyan misalnya ulo pasahun-tahun patanyang susu ibayad si panganon na ada yang mulung nga masahid pasti sidang lakuman. Ngol diyan. Apalagi molono si taonon alam ni dosa na kesalahan na pasti dotong dang lakuman menyesal to panul soliop di bagasan rohana puasa ma ikon ulah ni surah aku ulah ni barang songonon na hutao lani pakilalan na padua di isi sosak di hidayah sosak artinya jangan nabuy membuat dosa nadong di bagasan rohani. Saya di sini may ibana terus bergulu-gulu di hadusaunya. Tidak bisa melepaskan diri. Sosak madihidali. Lani kurang do na merasa ditekan di bagasan panonsolion da olo do gawe siptor tang taralak di hatas yan bana buyo ng adong nagawi stress adong nagawi bala magon miring mo yang para buyo di bana payo alani pakkorpon ni do sa ipe molo hobar tupati nasa pului kadiro do disuduk patulupon disuduk obaton diangkan na sugoroha diam artinya boy do dihilala angka pinokari ternyata angka pakorpon dosa ternyata wasa yang nanay mado diwariskan dosa alay nanay mado isi bahwa pakorpon na ito sarana mono adokyan opungnon opung geteng naman geteng artinya sebenarnya itu buruk itu sebenarnya salah serba salah sudah pasti do dokter oh si geteng ini atau dokter soalnya mau mapakorhon dosa ni atau pangalahon ni itu akta pelupa bahkan moluyan okunom na jahat misalnya perbab misalnya perbab oh parteng gini loh ini tinggal terus dibawa sampai sudut padulun sudut papat ini ya lupa betul olah pe olah ni do kan olah ni bonanyari do di mo kan yang sa be cuma tanyari ni kalau habis sana jadi itu memang kisahnya jalalani dang boy belok kang ibana siyan hadosaw ni dang boy be ibana malua ala di dirinya isomma Roma tu ibana dang mampubiya Tuhan
Roma jauh-jauh na di bata. Dia sa satu ayat 20 isima jauh-jauh mana sida jauh. Kuasa jauh-jauh na sida ala dingok na sida karakter ni di bata ima parholong jala mula dorong anak nida akka hambuga ni akka parja. So di Ezekiel 22 ayat 10 sedaikan Didonang diam. Jala aha respon di debata dina jauh-jauh na sida ditongos debata ma hatana tula sida. Molo tabereng amu amanginam di pasalmen 100 piton pola do opat tali masa baruga luni jadi di jauh mana sida tu Jehovah di ayat 6 10 sia do ayat 22 pola opat tali somoni baruga artinya arong do kesalahan na terus diulangi alai di batu rumah disi karakter ni di bata dina jauh saya asli dorong tabereng mana kid di minggu pasir to perdalanan di 3 kasihan di Tuhan Yesus nga diboto Tuhan Yesus si Judas Iscariot do na mga nanon ni matuktuk jala mga lingsi ulibana majehir ulibana alay kuhado perasan ni Yesus pribadi yang erong dipahola ya nga diboto Yusuf pinunero coba mulu kita manusia ya nga itaboto musuh kamu kipiolo rapi tabutun do pasti badolo jadi malibay jarak na aku misalnya nak tanah tidak nangulo biman alayon boy do sa pangalan sa hudulan jala taklas di Leon Tuhan Yesus mahoro na menyerah panaw man ang Jehovah. So nganinang si Petrus nabigabigal si Petrus so mayroon sa pagdulog-dulog sa perasan gana ro na betul-betul makahulong ito ng Yesus. Aw to si Tuhan arang luasok masa dan tadi puno puo dolan ng kanas layaman na masa di perdalanan ni Molina nasa ilaw ni terus balik siya na nilok na dipasahan. Jadi songonipe Tuhan Yesus tetap mengkahulong si Petrus. Jadi artinya debata dalam karakter Nabison selalu patolong jala asir Tuhan. Ini ditongos debata mahatan. Na pamalum akka na marsahid, na pamalum sude akka nasida siyan haso saan nasi. Artinya di si hamu amanginang hatana di son buido talapati ahado hatani debata. Waktu Yohanes Injil Yohanes naman do gabe daging mahatay. Pada mulanya dalam firman itu bersama-sama dengan kita seorang nagabe daging ima Tuhan Yesus Kristus. Di perdalanan di Tuhan Yesus Kristus selama melayani di Portuyon tidak akan sakit hidup di pamalumabana akan natasosak dohana pikiranna so manginay sa ada na bukuk na sa ilaw na lang doon sige akka na jahat to ibana ini ipahid Jesus dang bukuk ibana na sa ilaw lalang may ibana mo dito harap ay dipulihkan Tuhan Yesus do na soma artina Tuhan Yesus soma nagabi hapapatan ni asin ni rohani Tuhan tusgi kita. Ini di naparpudi maltok moliate maala ng malungan ipas. Ope pola do biulahi opatali ayat 20 ayat 8 ayat 15 ayat 20 sada songoni ayat 21 pola opatali do iko pujian nasida ma Jehovah ala asil rohana do halongangan akana
ay icol pamilisi. Sarana mo luid diyon reframe. Bulak mo siya to reframe. Jadi di son pujioni tumula dito diba. Molodong di jalo hama malumi. Tuhan Yesus pwede na pamalupot. Dakya diri na dipuji. Alay di alamat komibana do. Manang diarahon dok mamauyan diba. Tiki di pamalumibana sa alap na marsahit manang napuru-puruan dumididok lama ho tumali. Kung lari ba na tumali sesuai prosedur malindo na boy mandok nung isar be manamda ngasihak be manamda jalani dok matusan kapatan dari sitong do masyur magdok mau dia ya mau dia jala anong nasa 10 halak dari pamalum ni Tuhan Yesus alay olas sarado na Roman do mau dia alay ibe tong do dilului Tuhan Yesus na siya nai artinya to ngarong perhatian na to na siya nai di dia na siya nai tong disukut ko na somandok mau dia jadi memang totalitas do holong ni Tuhan Yesus so ng holong kita na mengdosa, kita na jujur, kita na juga itong do hindi ba na pagkiyan asa ang giyat sude mulak di bata mulak ng mamuji di bata. Napadwahon dung say dipuji adong marespon ala ni hama malumi dito disi peleon hama uliato. Pilihan hamula ningo dope tiki makubasi ba di mora situlen Aceh Tenggara murahundo muranong huna mana model busya motor ini yang ada ngapala melalui lecek misalnya mengunduh pribadi na berjodoh sehari amang on hamulaton na tu Tuhan lemmat dunia nilaw madok ay malua dosia mata yang nak pernah menangisi penamasahan artinya ada sebuah respon di sini ya songonino nang di muda di kuta-kuta rata-rata songonino saya ulang manang terpas-pas wah kemana dia menyuruhanan Tuhan berarti mulia rezeki do nang nampe 10.000, 20.000, 50.000, bahkan dibagi 20 ikan pada rekan 5.000, 5.000 dan kategorian. Jadi artinya di sini selalu ada rasa bahwa yang melakukan kesembuhan itu adalah Tuhan. Nah, sonari molo tabering ma tinduan ang merdarat di kurian tak. Berhak duit waktu na maksay segala macam ya. Ama lumpes na nang buwan. Ya. Tapi tiki mamiduit anak ko to. Ama, kamu dulu orang rumah sakit dah. Oh, rumah sakit. Unsai anong bekabar to? Na malundo manang buha. Kecuali mulung sama ade baru penong buka. Sao dumadi ang mga. Hindi isalah ang busero. Kapag gitaikan, isal na marulong-lulong yung lulong-lulong sa mga tong siya, anong dibubuhi ka na asin. Dang hamulatehon, iroha, namas. Nanitong dora, gugu na sida, gugu na kadokteri, api disor dito ngos mahata na jala di pamalum na sida, jala di palua na sida siyan ama kuatay. Debatado na pamalupan. Sabo-habo hapi gugu niya kamilis na kita sa lubog na taho pamalupot, maulog. Alay na tatanyak ko do, diyak kasi panganon na hindi buga na ilo na matay. Gugu, jala sahat ko kahipasan.
jala asing ni pilihan hamula teori idok do nang bisi semua manginan jala di pajojor akka pabahenan nai mardongan ulu. Jadi bison ikut pajojor do ternyata ngadi pelua dengan abiau sian hasil sakit. Artinya kita juga dipanggil untuk mengabarkan Injil, berita sukacita. Nungah pasbe melihat mama. Nungah pas. Jadi boy berita honon bergogo do PHP tanya. Alay mo solong do kabar. Ya, nung bawa nung sehat manang buha. Ibu begini, saya tanya ke perempuan, dia maha membeli saya luas nami on. Apa yang malu matong? Apa saya tong do on, dia maha ibadah. Luas alay. Jadi alami do report kita menjadi kabar, respon, jadi angka lasmiroha nang tajalo situasi tarumuri angka hamaman pasahan. Jadi di sima kita diajari matiti pasamen sarap situon bahwa sana adongdo realitas kehidupan yang tidak bisa lepas dari dosa. Ini diajar kita adongdo faktor pendidikan nanti ikut junjung nama kita kita. Olah ini dalam ini tadok mamoliate tapasa mapujiata jala unang lupa kita memerintahkan bahwa Tuhan telah melakukan perbuatan yang besar terhadap diriku mana keluarga. Isima hitan main masyajar marnida boha Tuhan Yesusi totong mengalirkan Tuhan tu akka luas na pinaramahan. Jadi unang tadi nasiya harap na soroban do mauliate Tuhan terus lao malumbiao lao ape nasahalaki dino dope tidak mau adok mauliate nani lokasi kelungkut tapi mau dibawa karena masai bawa tong ngamani jadi apa itu pinahormat itu kita lalu dia Yesus nang saya itu tanya ko natin nasi. Pag ito marinig ko iba, tanya ko doon nang nagbiar masaya, sinadamol. Jadi sima amo manginang riko na laki mandok mau dia. Amin. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Jadi, benar mak sekali sudah tangannya.